Azul fell-awen, ay arrac. Acu txeddmem akka, Flora, acu txeddmeḍ? La peinture. Acu txeddmeḍ akkagi di lḥenk-im? De la peinture pour qu'on va savoir que c'est le coin peinture. Sarah, azul fell-am, acu txeddmeḍ? Ad xedmeɣ un papillon. Isem-is papillon s teqbaylit? Isem-is aferṭeṭṭu. C'est le maquillage. Ad txedmeḍ lmakyaj. Yeɛǧeb-am lḥal? Ad xedmeɣ flocon. Acu d aflokon-agi? Isem-is s teqbaylit aflokon-agi, tessneḍ neɣ ala? Ameččim. Ameččim. Ad xedmeɣ ameččim. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar tmeɣra-agi-nneɣ. Tameɣra la Fédération des Amazighs de l'Amérique du Nord. Aql-iken ad tettwalim inebgawen-agi-nneɣ lḥerma, atan nhegga-yasen-d akk dagi ciṭaḥ les gâteaux, nhegga-yasen-d irkelli dagi i warrac-nsen, nxeddem-asen une petite garderie anda qqimen bac ur ttxiqin ara. Tiḥdayin-agi-nneɣ, ɛṭat-tent ṣṣeḥḥa, tsedwin-agi-nneɣ, tsekkarin-agi-nneɣ. Atan qedcent s waṭas, ɛṭat-tent ṣṣeḥḥa. Azul fell-am, isem-im? Isem-iw Kahina. Acu d leqdic-im ass-agi? Zgiɣ-d akka dagi ass-agi-ni, ttekkiɣ di la fédération-agi, la FAN, i d-yeswejden tameɣra n wass-agi-ni. Nous sommes réunis aujourd'hui avec vous pour fêter le lancement du mois amazigh de Montréal. Un mois qui coïncide avec le double anniversaire du printemps amazigh 1980 et du printemps noir 2001. Des moments de haute lutte pour faire avancer nos revendications identitaires. La Fédération des Amazighs de l'Amérique du Nord a pour objectif de fédérer toutes les compétences et de canaliser les énergies de la communauté amazigh en Amérique du Nord dans un cadre d'ouverture sur la culture et les valeurs de la société d'accueil. Le but étant l'émergence d'une intelligence collective au service du développement et de la promotion de l'identité et de la culture amazigh, dans un esprit d'échange entre les différentes cultures. Inebgawen-nneɣ merra, iswi-nneɣ d tadukli, nebɣa ad nebnu yid-wen i Tmazɣa. Ayen ɣ-isduklen d aṭas, ayen ɣef wayeg ad nemgarad nezmer-as. Aggur amaziɣ n Montréal d ayla-nwen, nessaram ad yeǧǧuǧeg yal aseggas. Tanemmirt, merci. Azul fell-ak a Nurdin, ad d-nini akken keččini d aselway twacult tafidiralit Imaziɣen di Marikan Ugafa. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi? Ad m-d-iniɣ azul fell-am a Ḥǧila, azul fell-awen akkelli. Timlilit n wass-agi ferḥeɣ yes aṭas, aṭas. Axaṭer tamezwarut, tesdukkel tagmat. Aṭas i d-yusan, lɛibad ur ten-ẓriɣ ara acḥal ayagi. Usan-d qqimen yid-neɣ ass-agi. La salle presque teččur, donc d ayen ɣ-sferḥen aṭas nekni. U yiswi-nneɣ, i wakken akka ar zdat ad neqdec, ad neqdec surtout akked wid iqeddcen ɣef tmaziɣt dagi di Montréal, akked wanda nniḍen. Donc nekni wagi d iswi-nneɣ meqqren. Ass-agi nebda, le mois d'avril ɣezzif, ad neɛreḍ yal yiwen deg-wen ad yas ad iḥḍer yid-neɣ, ar wayen i d-nhegga, d wayen i d-heggan wiyaḍ, ama d la Fondation Tiregwa, ama d wiyaḍ akken ma llan. Azul fell-ak a Arezqi, keččini d aɛeggal n tfidiralit Imaziɣen di Marikan Ugafa. Acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi? Azul fell-awen, azul fell-akent. D ayen yessefraḥen aṭas a Ḥǧila, tikkelt-agi-ni. Ncallah ad tdum akkagini teswaɛt, surtout nekkni, comme c'est une initiative Yessuref-d ad hedreɣ ciṭuḥ s trumit. Comme c'est une initiative qui est ouverte à tout le monde, nebɣa qu'elle soit enrichie aussi par d'autres personnes. Même si ur s'activent ara yid-neɣ dans l'association, mais on aimerait bien qu'ils participent aussi avec des idées pour enrichir l'initiative. Donc, ad s-d-nɛiwed, c'est un mois amazigh qui va revenir chaque année. Et puis, c'est un appel à tout le monde pour l'enrichir, que ce soit avec des conférences, que ce soit avec des propositions aussi. I tanemmirt-nwen yakk. Azul fell-ak a Salaḥ, ula d keččini d aɛeggal si tfidiralit Imaziɣen Marikan Ugafa, acu ad d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi, d tikkelt tamezwarut? Ass-agi d timlilit tamezwarut n waggur Imaziɣen n Montréal. Akken tettwalim, ṭṭuqten lɣaci, usan-d s waṭas, ččuren-aɣ tiṭ. Nefreḥ s waṭas, nessaram d aggur ara d-ittuɣalen yal aseggas. On va le pérenniser et pourquoi pas plus tard ad yuɣal d ayen umi neqqar le festival amazigh n Montréal. La Fédération des Amazighs de l'Amérique du Nord, organisatrice de ce mois amazigh de Montréal, a été créée il y a moins d'une année par un groupe de militants et de militantes convaincus et dévoués pour la cause berbère. Elle est venue enrichir le paysage culturel amazigh activant en Amérique du Nord. Elle se veut être en complémentarité avec les associations amazighes déjà existantes. Isem-ik? Naṣer Zenya. Ɛeslama-k a Naṣer, timlilit n wass-agi, acu ad d-tiniḍ fell-as? D ayen icebḥen aṭas, nurǧa akka tadukli am tigini, d ayen nettraǧu, u daɣen tin i ɣ-d-isduklen akken Leqbayel akken nella, Imaziɣen en général, atay. Ass-agi d ayen yesferḥen aṭas aṭas, imi walaɣ aṭas n waytmaten-nneɣ iqbayliyen d imaziɣen i d-yusan, ula xas di temnaḍt icawiyen, d ayen yesferḥen aṭas aṭas, i wakken ad nesdukkel iɣallen, i wakken ad nebnu azekka n tmaziɣt. Ad ɣ-d-tiniḍ acu txeddmeḍ keččini, axaṭer walaɣ-k tikkelt-nni iɛeddan akken deg usarag, tajmilt. Ad ɣreɣ kra deux poèmes akken, sin isefra. Kečč i ten-ixedmen? Ah, nekkini, ouais. D amedyaz ihi? Nettɛaraḍ ad nesxerbubec. Sxerbubec ciṭṭaḥ. Voilà. Azul a Tisa, mreḥba yes-m. Acu ad ɣ-d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi? Timlilit n wass-agi tif akk ussan, mlalen Imaziɣen di tefsut Imaziɣen. Aggur-agi d aggur ara asen-d-yawin aṭas ɣef tmaziɣt u i warraw-nsen, am nutni am i warraw-nsen ad issinen, u yerna nettmenna di Rebbi ad yuɣal waggur-agi c'est un rituel. Chaque année, ya Rebbi, ncallah, chaque année ad yettnerni. Kul seggas, kul ma d-yezzi fell-as useggas ad yennerni kter. Ass-a, azekka, tamaziɣt tella tella. Tura nuɣal weltma-tneɣ Karima Wazar, ad awen-d-yessefhem leqdic-agi, la FAN. Elle va présenter le programme du mois amazigh. Ihi, ahil-agi n waggur amaziɣ n Montréal ad d-yili, akken d-nniɣ, ɣef rebɛa yeḥricen. Ad yebdu ass-a, ass n 2 deg yebrir. Ass-agi d ass amezwaru, d tazwara n umedyan-nneɣ. Nemlal-d deg-s i wakken ad awen-d-nessegzi iswi-nneɣ, i wakken ad wen-d-nessiwel, ad aɣ-d-tefkem ṛṛay-nwen, i wakken ad d-tinim ɣer wacu tebɣam ad yeddu leqdic ɣef tmaziɣt. Azul fell-am, Karima. Kemmini d taɛeggalt n tfidiralit Imaziɣen n Marikan Ugafa. Ass-a, timlilit-agi tban-d meqqret ayendin. Acu ad d-tiniḍ fell-as ula d kemmini? Tanemmirt. Tban-d meqqret, ncallah ad tili d tidet d tin meqqren. Nefṛeḥ aṭas imi nwala aṭas n yimdanen i d-yusan. Nessaram ad fehmen u ad gzun d acu d iswi-nneɣ s tfidiralit-agi. Nessaram ad walin, ad ẓren belli d amkan iga nessutur-asen ad ilin i wakken ad aɣ-d-fken afus, i wakken daɣen ad d-inin acu bɣan, ar wanda nebɣa ad neddu, s yis-sen ara neddu ɣer zdat. Ila tanemmirt i tinubga-agi-nsen. Ɛni, ɣas ulamma ulac kra n tinubga, nekkin ad d-aseɣ s tuqqna n wallen ar tdukkla-agi n watmaten-nneɣ n la FAN. Ayɣer? Tettunefk-iyi tegnit anda akken ḥeḍreɣ deg yiwen unejmaɛ-nsen, dɣa wwin, kecmen deg wul-iw. Akka mačči d akka mi zdat-sen, mi deffir-sen. Asefru amezwaru qqareɣ-as Asirem. Lukan mačči d asirem, ur d-nettemlili ara merra dagi. Asirem. Fsin iciddan fell-i, mi sliɣ i tarwa tuɣwas. Si zik i ddurin tili, awal-iw ḥudden-as tilas. Msawalen ɣer tdukli, msawalen ɣer tdukli, neṭqen s yiwen yiles. Nekkni d tarwa n tlelli, tif lmut azaglu, tutlayt-nneɣ ad d-teflali, tif taruẓi kennu, deg-neɣ yiwen ur iɣelli, tidet ad tt-nerẓ asalu. Azul merra i kunwi i d-yusan si yal tama, cerweɣ mi sliɣ i tiɣri, teḥlales fell-as tasa, iẓri-w iṣaḥ d imeṭṭi, ferḥeɣ s uẓar-iw yegma. Yegma yefka-d ixulaf, ɣas yezzi-yas-d inijjel, ẓriɣ seg izerfan yenḥaf, lbaṭel fell-as yezdel, demmren tidet ɣer lkaf, ɣummen-tt i wakken ad termel. Aḥeqq lejdud yemmuten, ruḥen ur sen-gin azal, aḥeqq ticraḍ s idammen, yuzan aglim amellal, aḥeqq iles-im sgugmen, ar ass-a kem-id-iṣaḥ wawal. Azul fell-ak a Kamal, keččini d imḍebber n le CAM, Centre Amazigh de Montréal. Ass-agi nwala-k ama d keččini, ama d iɛeggalen n le CAM, usan-d s waṭas ar temlilit n wass-agi. Awal-ik ɣef tdukli-agi. Tanemmirt a Ḥǧila, ɛeslama-nwen. Tanemmirt tameqqrant i la FAN i d-isuddsen timlilit-agi n wass-agi. D ayen igerrzen, awufan ilaq ad d-tuɣalet sya ar dagi. Aggur amaziɣ, d ayen i nessaram acḥal aya. Atan yella-d. Awufan ad d-yuɣal qabel, ad d-yuɣal iseggasen i d-iteddun, ad d-yuɣal lxir u kter n wayen akka i d-yellan akka aseggas-agi. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer dagi, ama d nekk, ama d iɛeggalen n le CAM. Ula d kemmini d taɛeggalt n Tfidiṛalit Imaziɣen n Marikan Ugafa, tqedceḍ ayen din bac akken ad naweḍ ɣer ass-agi, acu ad d-tiniḍ ɣef temlilit-agi? Acu ad d-iniɣ, ass-agi nefṛeḥ imi nemlal akk nekkni s Leqbayel, s Imaziɣen dagi di Montréal. Nessaram mačči d ass aneggaru, nessaram ad s-nettɛawad chaque fois. On compte sur la participation et l'implication de tous. Annect-agi nxeddem-it, nqeddec ayagi i warraw-nneɣ. Daɣen i la communauté-agi d'accueil, bac akken ad sɛun une image fell-aneɣ plus positive. Donc, timlilit n wass-agi tesɛa yiwen l'objectif, c'est d'abord de permettre à notre communauté berbérophone, amazigh, d'être lisible et d'être même visible. Et c'est une activité qui va nous permettre réellement, au fond, de fédérer toutes nos énergies, toutes les compétences, afin de permettre à notre communauté réellement, au fond, d'affirmer son existence et son identité, et même de se réapproprier de son histoire. Et aussi, c'est une occasion pour lancer aussi un message pour la société d'accueil, pour dire que nous sommes une communauté qui respecte les valeurs fondamentales, et c'est important pour nous parce qu'il fait partie, on peut dire, de notre culture, de notre civilisation. Azul fell-awen ad kunwi. Acu ad d-nini ɣef temlilit n wass-agi? Personnellement, acu ad d-iniɣ, c'est quelque chose de bon. Donc, igerrez aṭas, aṭas, parce que mlalen-d aṭas lɣaci i d-iruḥen, han cebbḥen-d akk, ils ont fait des choses, yeɛni, formidables, ama l'organisation. Azul fell-ak a Dda Lḥasen. Ad s-nini lḥemdullah, ya lxir ata teḥliḍ, ur k-yuɣ wara, yeǧǧuǧǧeg wudem-ik. Acu ad ɣ-d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi? Azul fell-awen akk. Ilha, ad d-iniɣ kan, ssarameɣ-awen akk ad tezdi tagmat-nwen. Nniɣ-t-id yakan, tafsut useggas-a ad tili, ad temxalaf ɣef tiyaḍ aṭas, aṭas. Le 20 avril tura deg tmurt, Allah ibarek, tura tebɣa ad tfiti la wilaya, bɣan, ilha, wi yufan ad yuɣal, c'est une journée, justement, fériée, chômée, payée. Azul fell-awen, tazwara tanemmirt-nwen, tjemɛem-aɣ-d akk ar dagi. Ncallah ḥaca d ad nettemlili kan di tegnitin lɛali. Ameɛna, am akken i d-inna, ad d-rnuɣ ɣef wawal n Ɛmer, ufan zeɛma nettaẓ kan ar zdat, maca deffir ad nettuɣal. D ayagi i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-nwen. Azul fell-ak a Mass Malik Mizidi, ad d-nini kan keččini d asemsar dagi di Montréal. Acu ad d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi? Tzemreḍ daɣen ad d-temmeslayeḍ ɣef yiman-ik. Tanemmirt aṭas, aṭas. Acu ad d-iniɣ, ass-agi d tameɣra igerrzen aṭas, aṭas. On remercie la FAN f l'organisation-agi, c'est une excellente organisation. Wid akk iqeddcen, seg-sen kemmini, seg-sen Ǧamila, Lwennas, akk wiyaḍ. Ncallah, sya ar zdat, chaque fois tettɛawadem-as, chaque aseggas, mois d'avril ad yili d ccher Imaziɣen n Montréal. U awen-nini tanemmirt aṭas, aṭas f wayen tqeddcem. Kečč, tanemmirt-ik imi tefkiḍ-d afud, tallalt i wakken ad yili wass-agi. Azul fell-awen, azul fell-ak, isem-ik? Salem Aybac. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ acu d leqdic-ik ass-agi akked la Fédération Imaziɣen n Marikan Ugafa? D ass amenzu acu sponsoriziɣ amecwar-ayi, waḥed tessawel-iyi Ǧamila Ɛeddar. Ayen i s-nniɣ, ayen f tmaziɣt ad iliɣ, ulac deg-s timxilfa, ur zmireɣ ad ɛeddiɣ nnig wakkayi. Azul fell-am, Fazia. I kemmini, acu d leqdic-im ass-agi? Ɣas ata yemmeslay-d akkagi fell-am, tzemreḍ ad tbeggneḍ iman-im ula d kemmini. Akkagi d-yenna Salem, donc ass-agi aql-aɣ dagini, nsponsor donc l'activité-agini Imaziɣen. Et donc voilà, nusa-d ar dagi bac, donc pour mémoriser donc l'événement-agi, et puis d'aider donc la communauté-nneɣ. Allez.